Inis Córthaidh ag amháin inniú agus seisiún Fleadh Cheoil Fleadh Cheoil I lár a bhliain. Bhliain na cuairteoirí an ine, idir éannig agus achtranig, agus ar a gríochnaíonn an Fleadh ihe dánach teoráin, beag breis is 10 milliún punt caitico. Ó hús na seachtainna áfach, tá an scoil éagsearsúil de cheoltóirí áránathe agus ricóirí. Mar is gná bhí scoscaláirí agus múinteoirí freistalí híon líana agus ard chaidáin có ile. Tá sé arás ar fád. On the shock no hope lean a rag, you know, the Diagori touch it rouse of fad. The actually duck credit hen is aber we has mind of what my show aber took on and no couple score blin hen. Like ni credit. Ni bhíonnig an agus é chuann sé héin ag an amsin go bhhéidir sais a harú mar seo hacht. Ceapan go si go híonanta tá anobair déanta ag an gála agus tá mis sig buint an lán tatanbas. Bhí sé céintach le haid Fleadh an area agus an mléine chuir ag dul ag canmha an mléine tá an ceol céintach agus sulgann go bheith an deir seachtain na céintach freisin. Bíonn annach chóid briú idir Loch Garman agus an cuiste agrathe chun daoine anmh dó go minic gachéine soltas an deirí seachtaine. A chós rud é, gúil sólaáil le slúach ó mór son, an méid an bhliain an dé láil leis. Well, bhí sé anna dhéana nó agus dearan go méid se anna dhéana bhliain freisin. Agus ní bhhain duine ní siad mítheasta. Déanú sa bhéireacht don Fleadh nóra agus bhí níos múna nach bhíon géad sásta leis na háisin í bhíon seo. Agus bhí 200,000 duine anna bhfuil sa catú cibhnú ar sin an Fleadh smó bhí agan in éar in riamh. In aneoinas go bhfuil béim láidir ar chomórta siar an deirí seachtaine, ní hann sonas a rán nach méid techt ar seisiún gan chuine. Be ceannar fáilinn scachéon chuine nach mór in Inis Córthaidh as sog ceann trí lá. As glófar an Fleadh go hifi gohfuil níos anna an nacht, idir sin agus ihe dánach te chuing, meastar go bhreastalóigh breis is 200,000 duine ar a bhliain. Nar ligad díos láinte, Barry Mescal Nuacht, TG Cahir, Inis Córthaidh.